Хакасияның правительство туразы алнында кӧп палалығ сӧбірелер, оларның туған-чағыннары чыылысханнар. Республика пазы Валентин Коновалов палаа пай сӧбірелерге аарлығ сыйых иткен. Читі орыннығ машиналар кӱлӱстерін пайрамни читірген. Мында ӱс сӧбіре 10 палалығ, ікізі сигіс олғаннығ. Кӧзідімге, Московский аалдағы Саржаков ирепчі 10 палалығ. Оларның туған оолларына 22 час, кічіг хыстарына 2. Усть-Абаканский районның, село Московское. 10 пала, пис оол, пис хыс. Тӧрт пала школада ӱгренче, ікі студент, улуғым тоғынча уже, после армии уже. Ну, мин тоғынчам, строитель полчам, ипчім ибде одырча. Маллар тутчас, сосха тутчас. Ну, пістің ещё пір машина пар. Ну, «Жигули». Улуғым пока мес чӧрче тоғысха аны. Ну, мының уже тоже, уже со временем пірезі чӧрер тоже. Может, мин анаң чӧрем, или уларым уже толдыра минің. Ағбанда чуртапчатхан Иваннаң Мария Тюкпиековтар сигіс оол паза ікі хыс ӧскірчелер. Улиина 20 час, иң кічиине 9 ай тол парған. Оларға мындағ аарлығ сыйых хайди даа кирек. Чолға чӧрерге амды ниик полар. А пістің, ниме, Бейский районда Малый Моноктың тӧреен чирібіс. Андар парабыс. Пістің ама олғаннар анда, пістің хозяйство анда, піс анда и мында чуртапчабыс. Пастағы май ачығынаң пір машина Асхыс аймаанзар, ікізі Ағбан пилтірінзер паза Харатас городсар парыбысханнар, пір «Газель» Ағбанда халған. Полған на ла 2 миллион салковайға тур парған. Республикада чуртапчатхан кӧп палалығ сӧбірелерге мынаң мындар полызығлар иділер. Пасхазына даа тез чидер. Надежда Боргоякова, Антон Новожилов, хабарларға.